Taburi sanglai tongo ke norok nai mane ori tamo first class video no nai tongkha norok sai manai ori tamuri singui tonglai borok belai ori ganai nai tongnai norok video no first class nai tongni hingke ko ri sanglai mani asok bukha ori to norok sai mangkha no tamuri wngkha kabo khe ri ganai mereng bo hinui mano aitor ma bo hinui mano belai no naithoka norok budina colour naithok tongkha haikaba colour je ri takna naitongma jorabo colour kaisa maya wngoi tongkha bo haike taknai takya ke norok obono naithokjak kom hai bo tagui mano belai naithoka ambo takmani pore tebo naithoknai nainai hingke norok no ang obo sungbai mani video bo ang norok no phunuknai norok first class naitongni video no tei norok video naitongmani bagui norok no belai no hambai tei ani channel ni bisingtwi haino kaham kaham khe legora sal brum brum ke video manui tongnai riganai ni video takmani haikaba riganai takjak graph tei sungmani yom hairok norok video nuknai hingke norok tam video nainai bwskango ang comment khai sadi ang norok ni bagui video just pano norok comment khai ang tubui fainai kasoko kobong saklak norok first class video naitongdi sungbai mani pore bom hai norok no ang phunukgano hingke tabuk to tak ongko sungbai kya norok to nukhana norok naitongdi tabuk norok gana rok tolongni phunukgano colour bo hainai naidi korok khe kwchak rok kufur rok kisi kisa haino mix khaijak ongko yang ama tagui tongkha ta hingke ori ganai norok naithokjak nai himma tongo norok hingke ani o channel ni bisingtwi mano legora sal brum brum ke video nugui tongnai riganai ni hingke no sal brum brum no ang upload khai tongo video dai tongo hingke norok nainani bwskango subscribe khainadi subscribe khaina komai sal brum brum riganai kaham kaham je bui takma rok hingke ang rutugui norok je comment khaiya khe ang norok no rutugui phunuknai hingke tai sal brum brum nai tongnani bagui subscribe khainadi tei like khaidi comment khaidi share khaidi hingke share khaika ani channel bo teisa guru kanani haike tornani kaboni bagui norok chubadi gasko kobong saklaka tini video hazar ting sinai next time chung hain oini video tebo kahamani bisingtwi chung taisa malai lai pinai hingke norok tam nani mo chung comment khai sadi tini video hazar ting sinai।